Nú ætlum við að kíkja á tölfræðina og við ætlum að skoða gildistöflur og súlurit. Þegar við erum að vinna með tölfræði þá erum við alltaf með einhver svona talnagögn. Hér er búið að spyrja hóp nemenda hvað þeir fóru oft í bíó síðustu 3 mánuði og svörin sjáðu hver tala táknar svarið frá einum nemanda. Þannig að þessi fyrsti nemandi hann fór 1 sinni í bíó síðustu 3 mánuðum, þessi fór aldrei, þessi fór 5 sinnum, 4 sinnum og svo framvegis. Það sem við þurfum að gera er að flokka þessi gögn. Þá þurfum við að búa til svona töflu og við finnum út að lægsta talan sem er hérna er 0, svo kemur 1, svo kemur 2, 3 og hver er hæðsta talan hérna? Hún er 5. Og þá skrifum við allar tölur frá 0 og upp í 5. Við erum ekkert að pæli hvort það sé allar hérna. Það skiptir ekkert öllu máli í bili. Svo merkjum við. Fyrsta talan er 1, þá ger ég strik hér. Næsta er 0, 5, 4, 5, 3, 2, 1, 0, 3, 3, 2, 1, 1, 0, 4, 1, 2, 3, 3. Hvaða aðferð við notum til þess að merkja þetta svona? Maður getur haldið puttanum við, maður getur svona strikað létt yfir, passið samt að strika ekki fast í bækurnar ykkar, gera það þannig að þið getið strokað út aftur. Það eru til nokkrar aðferðir. Þetta er kallað merking og út úr þessu fæ ég svo tíðni eða hve oft. Þetta er 4 sinnum, þetta er 4 sinnum, þetta er 3 svar, þetta er 5 sinnum, 2 svar og þetta er 2 svar. Nú langar mig að teikna mynd og sýna hvernig þessi tíðni dreifist og þá ætla ég að gera súlurit. Þá teikna ég 2 ása og ég mæli með því að þið notið reglustiku til þess að gera þetta og að þið notið línurnar í bókunum, í stílabókunum ykkar, þessi reikningsbókunum. Og við látum alltaf það sem við verðum að spurja sem er í þessu tilfelli fjöldi bíóferða, á ásinn hérna niðri, tíðnin eða hve oft. Það sem kemur út úr töflunni, það er alltaf ásinnið uppi. Og síðan er þetta fjöldi ferða, það var 0, 1 sinni, 2 svar, ég hef jafnlangt bil á milli, 3 svar, 4 sinnum, 5 sinnum og svo kemur 6 og 7 og svo leiðis ef ég þyrfti á því að halda og ég þarf að fara upp í cirka 5, þannig að ég geri 1 sinni, 2 svar, 3 svar, 4 sinnum, 5 sinnum og hérna þarf ég að ákveða sjálfur á 1 að vera 1 rúða eða 2 eða 4. Hvernig vil ég hafa það? Ég myndi segja að 1 ætti að minnstakosti að vera 1 rúða, jafnvel 2 í þessu tilfelli. Síðan skoða ég engin bíóferð, það voru 4 sem fór aldrei í bíó síðustu 3 mánuði. Þá ger ég súluna hér og það nú ná upp í 4. Þessi súla á að ná upp í 4 og súlunar eru bara svona beint strik. 1 sinni það var líka 4, 2 svar það voru 3, 3 svar það voru 5, 4 sinni það voru 2 og 5 sinni það voru 2. Þetta er sem sagt súlurit. Og það skiptir miklu máli að muna að merkja ásana. Hvað þýða þessar tölur sem eru hérna? Þetta eru sömu tölunar. Við þurfum að vita hvaða tölur þetta eru. Hvort er fjöldi bíóferða og hvort er hve oft. Hérna sjáum við annars konar tölur. Þetta er í raun nákvæmlega eins dæmi. Og nú ætlum ég að gera þetta bara hratt. Gera tíðnitöfluna. Þá gerum við hérna 3, 4, 5 og 6 og þið sjáu að ég geri tölurnar hvort sem þær eru hérna eða ekki
byrja á lægstu tölu og enda á hæstu. 4, 3, 4, 4, 6 og 4. Tíðnin er 1 sinni, 4 sinnum, 0 og 1 sinni. Og aftur ætla ég að gera svona súlurit. Nema að núna byrjar súluritur hjá mér í 3 sjáði. Og þá þarf ég að breyta súlurituna þess hjá mér. Í staðinn fyrir, og ef þetta væri til dæmis, ég hefði alveg getað látið að byrja bara í 1, 2, 3 og sleppti síðan að teikna 1 og 2. En ef þetta hefði verið 10 eða 100, þá nenni ég ekki að teikna alla leið upp í 100. Þá má ég gera svona lykkju, sem þýðir að það er bil hérna á milli. Ég má líka gera lykkjuna á þessum ás ef ég vil sleppa úr bili. Þetta er sem sagt fjöldi manns, þetta er tíðnin og við gerum 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5 og 6. 3 það var 1 sinni, 4 það voru 4 sinnum, 5 það var aldrei, 6 það var 1 sinni. En þá er þessu lokið.